Naboncha nilhah pha. Time kitup chet chet na kache hi tu chung hi. Palasi le Bangalore a kihung tah jeh a chu nahon Pakai Jesu le navet nom lou, time hoitah navet jeh uva chu, time hoitah kavet nom. Ti chu hin tin. Houin a ikai teng le time conscious hile uvin alhangpi a. Ahivangin cinema hall ham, mobile ivet teng le koimacha time conscious kei lou ahi. Manipur langa gollhang ho atamjo hi, jan khovah kei ken PUBG kiti khat najah kha diu katahsan e. Gollhang hi atule PUBG helou kiti jong chu, vannoi leiset a um dinga kilom talou khoma het u ahi. Molnom vel, Kholmun vel, jan gei thima lamlen a ipotdoh ahile, lamlen pama kho thum le li tou uva. Alunghang loi, kaptoh, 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 najong sena nahi tia. Kina khovah deh deh PUBG khen. Iti dan a khovah kei a chu mit jong peh lou, mit jong na lou vai ta chu, akap thei vai de o, ti chu ipi ham. Alung uva, alunglutna nei jeh uva. Sapte proverb ho jong adih nom in, "Where there is will, there is way." Tupna um a lampi aume ti hi adih adih. Tupna um a. Itup tan tan a le lampi vang hi um ahi. Apha jong um, asia jong um ahi. Pathen jong hi mu ding tuntun a ngaicha ho hi amu lou kahepon ahi. Pathen thu a gilkel a, alhaleng a, hinkho mang ho jong hi, ahinkho kikhel lou kahet lou ahi. Tujan a hi, tusun a ikhilna ban u kasei kit e. Mi jousen a by heart. Mi jousen a chinpha. Ahivang phatea agel lou Bible chang chu isei diu. Ibonchauvin lungchin chu seiu tin, John bung 3 chang 16. Gingtah. John bung 3 chang 16, tuchan geiya by heart lou lai ho vang chu thilha ho president a pang thei ahi. Kale bonchan seiu tile. Pathen in hibanga vannoi ngailut ahi. First John bung 2 chang 15 chun, vannoi leiset ngailu hih uvin. Koi jongle vannoi leiset ngailu chu alungsunga Pa ngailutna cheng lou ahi, ti. John bung 3 chang 17 chun, vannoi leiset a Pakai Jesu ahung hi, vannoi leiset themmo chan dia hung ahipoi, vannoi leiset ama vanga huhhingna achan, huhhingna chan theina dia hung ahi. Mun khat a chun vannoi ngailu hih in atin. Mun khat a chun vannoi ngailut dan akisei in. Rom bung 12 chang 1 chang 2 vena le, nina chun, "Do not follow the system of this world." Vannoi leiset chon in chon hih uvin. Vannoi thu hi akisei. Matthew in lekha jihna chun, vannoi leiset thil jouse mang ding ahi, kathu vang jem khat jong mang lou ding ahi, ti chu Matthew 24:30. in asei. 35. Vannoi leiset thil jouse mang ding ahi, Pathen kathangvah e. Amang lou ding asei chu, Pathen thu vang jem khat jong mang lou ding ati. First John bung 2 chang 17, a Bible chang ho chu sei ti diu. Vannoi leiset a thil ngaichat jouse mangthah ding ahi. Pathen lunglama chonnu chonpa vang aimati chana um jing ding ahi. Kipa thusei nei khut khat vei kabeng. Eimi ho hi thela gari tabang ahi. Khut beng o itile be. Amen ti o itile amen ati. Khut dom o tile dom. Alungchama kipei lou te ve ho. Thela gari tabang. Ikai le chi, ingah le kinga. Inkoteu mal le Lusei ho lah a thu isei le nopna khat khu. Ithusei hi aneh dan dan u chu, Amen, Hallelujah, ani ngei, ati. Eiho chu. Eiho ive nai le, kol ho milim toh kilou ve. Amen jong lou, khasuh jong lou, e ti jong lou. Imit mo nau ka, kadam te hin ke. Taona chomcha neiu tele. Pakai tuni janin. Nalhachai lai muna kadin ahin kei thusei ding kahipoi, nangman nasei ding ahi. Keima natong ding kahipoi, nangin na natoh ding ahi. Nacha hi nangman naloupina dia nasem, naloupi kiphondohna dinga nagot. Nagot banga Pakai tuni jan jong neigotna dungjuiya, na natohna thilbolna thusei, nalasah loupi tah hi namite namusah a. Lhagao le tahsa a keihon jong haldohna, khandohna, khahdohna, khantouna kanei theina diuvin. Phat chomcha khat sunga kahatmona hi nahatna, kamitmona a nathilbol theina, kangolna a nachihna, kahatlouna nahatna, kanemna a nasanna, kamolna a nathupina, hin tahlang inlang, kachang kahilou nangin neidinpi hi. Ahung kikhom jouse masanga mit a mu thei changin. Tahsan nan tujan in jong namel neimusah kit uvin tia ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Ngailut kiti hi kinei soh kei ahi. Ngailut kanei tiu sin khut dom tiu. Ngailut. Ahivanga ingailut u kibang lou chu na. Hilou a. Chule seingai jong inei soh kei ve. Ahinla koi seina ngai ham ti bou kibang lou e. Thanei lou jong kium lou ahi, amavang ithahatna chu ipi a iman ham ti bou kibang lou ahi. Lunggel thei lou jong kium lou ahi, ama bou ilunggel pa chu ipi a iman ham ti thu bou ahi. Tujana first question chu, what is your love? Nangailut chu ipi ham, nangailut hi mo, ngailut hin, ipi ahi hem asan la ngailut. Numei hon ajite ngailut nei hi kidong la chom cheh ding. Apauvin bazar a che soh le apple, banana angaichat jouse ahin poh jeh a khu apau thipi deh deh um ahi. Konkhat mipa chu apotdoh langa jong apoh ngai ngai, apoh, ahung kile langa apoh ngai ngai kipoh ahi. Apung jong umlou, akemsoh jong umlou. Original pa kipoh le la vah le le jong. Hiche ho chu numei hon adei lou e. Numei nadei chitah pasal chu akondoh lang a keuva hung ding, che ding. Ahung kile teng le, neh thei tui tah tah hin le pu pa khu. Numei hon, "I miss you." Na. Pastor Solal ka ngailu e tiu sin khut nei doh pi u, ka het nom e, nei muda u kha le ka boi de. He chong an doh lou chu la ka mu. Midang in dom e le nang beh na doh lou le mel sit. Pa mi, I love you. Khatvei sese nin seipeh uvo, Pastor Pu, I love you, hin ti. Hiche a chu na nupa na kikhen na ding thu um lou pi chu. Pakai mina ka sei. Khatvei sei uvo le, Pastor Pu, I love you. I too. Hallelujah. Pathen thangvah in, amen. Mi jousen i sei nom lou hi ka datmo chu, i jite jong hi I love you kiti hi kisei nom lou chu. Pasal khat didi vang chu ka sei sang kithi doh lang ka dat thei lou ahi. Na. Kei jong ka loinu hi akham kham a, I love you ka ti ji chu. Ama ka datmo dan chu, I love you, adu dai ti le, na kum kigel doh in ahin ti ko. I love you ti pi kum a kingam jong ahi e ka ti. Kivui che jong, I love you ti ti. Ngailut inei soh kei uvin, Pathen ka thangvah e. Nupa i kichen jong hi ngailut jeh a kicheng ahin. Hilai a i hung khom thei jong hi i kingailut jeh ahin. Houin a i neh khom a nom i sah jong khu i kingailut jeh ahin. Vele chun bu jong khu i neh teng le mi ho hi koi chu koi ham ti a kingailu ho kihe jeng chu. Kong in choi tin, hoilai tou ta. Na, group group ma kong in kichoi a hung kijon to sese khu ahi deh ho hi chu. Na, gollhang hi jong le nungah jong le, ngailut kiti kisel lou chu. Hallelujah. I ngailut touna, i ngailut umna chu kihe keu chu. Pathen thusei ho jong hi ina ve ve leu chun, ana melchih lou chun na. Pathen thusei ho jong nungah hoi touna langa khu, amit cheng sot teitei. Calvary lhang thingphel chunga. Adei angai, vetnom um langa chu amit cheng a chu lungthim cheng a chu. Na gou umna chu na lung jong um ahi tia Pakai Jesun asei ho hi amo sei hilou vai. Tunia first point a kasei chu, love song lah a kangainom pen chu, I love you more than I can say. Pastor Kai vang chu vang khu ka mobile a ka delete lou vai. Hiche a khu thina ding jong hilou. Hiche a khu vetna kikoina ding jong ahilou jeh a chu. Po dum dum a, I love you more than I can say. Kangainom mong mong chu vang. Hiche la sempa hi kimu le khatvei beh en nea kou teitei ding kati. Ka gollhang tila pat a kangainom tua kati. Kati, kiti, kati hi kum 60 lang chan gei kangainom la chu, chu, chu. Chule khat ahung kin Tracy Huang in asa. Hello, darling. Nice to see you. Chu bou het jong alungdam lou teng le chu ga lha jiji ding kati chu. Hello, darling. Nice to see you. Nei ve leu chun kathusei hi kilong lou chu la na. Tunai seu hi, ngailut sanga phajo hoijo kahepon ahi. Kei vang leiset chunga ahoi pen a kagoi hi. Love is the most beautiful. Ahoi pen a leiset a kagoi hi, ngailut ahi. Hallelujah. Hello ha. Tehse ni, te kong kon jong le, lamlen a hung kikai tua. Pathen che tang a. Na keng chu na mu a, bol ho chu pel tang ta. Anu pa la hung kila, tehse cha jong la hung kijot khu kavet nai le. Ahoi da. Ahoi mo pen lamlen a nupa kina ho khu hoi mo pen ahi. Ila. Apan, hung lo lai to ipi ham chu. Sumkong kahet banga chu atama. Hiai hi ihinkho hi sot lou ahin, chomcha khat Pathen leiset a hi kholjin tobang a phat eipeh uvin. Hilai a hi ipi vetsah dinga Pathen eikoi ham itile, to show love or to demonstrate love. Ngailut vetsah dinga Pathen vannoi a eikoi ahi sopite ho. Hallelujah. Vannoi a Jesu ahung hi ipi dinga hung ham tile, to prove that God loves you, Pathen in angailu mong mong e ti photchetna dinga lei a hung ahi, hallelujah. Pathen thangvah in. Akhuti lou le ti Pathen chun, avan laltouna in dalha a, van loupina in dalha a, sana khopi, diamond khopi, khut a kisa jong hilou, Pathen amatah in asemna gam loupi tah a chu ahin dalha ahi. USA hon agam nomtah a dalha uva tribal a missionary ahung tabang ahi. Amen. Eiho Manipur a kona, ahilou le India a kona, foreign country a che ho dinga vang chu bai ahi, ijeh inem itile gam nommo, anommo pa kidalha a, anom lang kijon ahi. Tua hi eiho gam a jong Pathen natong ding kahi tia foreign a che a hung kinungle lou chapa jam jong atam atam ahi. Choloi khu kahol kit ngai ta chu. Pathen phasah le kei jong khu ve lang le, i so sese khu kahol doh ding kati. Pension jou lang le. Asia gam a mang, America a mang, so khu kahol doh ngai kasa. Pathen in leiset a hi ibola hung ham ti hi phatah a igel a ahile, nang hol dinga hung ahi. Hallelujah, Pathen thangvah. Nang hol dinga hung ahi. Luke bung 15 ivet na ahile, sum mang sum hol thu kiseiyin, chapa jam mang hol thu kiseiyin, kelngoi nou mang hol thu kiseiyin ahi. Tunin kimu neo hih in, kimu se hih in, kimu thada hih in, vangse kisa hih in, Pathen in nang nahol ahi, Pathen thangvah in um hen. Genesis a question masapen ipi ham, Pathen kama question hung doh masapen chu gasei diu. Dunma ho kitong le melse in ti mi phala sela sai ga o jai ta ven ve jong kave ngam hi. Nung langin dong tang kate. Na. Ah, good. Phala sela mi ma ho. Ajil hi va chu la. Where are you? Ti hi question masapen hi Pathen thangvah in um. Tunin vetang le thil aman teng le, amangpa bouseh kigel a, amang lou ho kigel lou. Kathuseina underwear kan dalha. Jan khovah dia kagel ahi chu. Aman tam jong ahipoi, 30 rupees. Hoiya kapho ahi do, hoilai kakoi ahi do. Kajan ho le 12 langa Pathen in, in houpi chu solar 30 man, aman tam jong hilou, underwear nadalhah a chu nalunga cheng ahin, underwear na in a nakoi khu jat, toka khu jat nanei chu teng le, na gari nanei nago ho khat cha gel lou vale, ichi amang sese chu nagel ham ati chu. Nangin bon underwear 30 man nasuhmil louva najan gel ahile, vannoiya lhagao mangthai hijat gelna kei hi kakisah lal hi, vannoi miten oimo thei a neikoi uvam ati chu. Hallelujah. Ipi jeh a hibanga chu kigel khom ta aman jeh e chu. Ijinu vang le vang kei vang heart attack in thi doh. Tah kasei chu. Kalunggel a he chung kaga thisah jongle amunsa kahi. Ajong second hand hi nunga kimu ahi jeh ahi. Idipmo chacha ahi. Nisa tho dinga hung kaphal lou. Chu ka it dan. Go ju jongle hui mut kha dan kadei lou. He chung kalungset dan chu kati na. Bangalore ho koma kasei doh mai lang kati. Kalungset mong mong. Chule pasal ho ikholai che teng ihol masat pen hi in neipi chu na. Hilou ha. Khola kona in kile teng le kati. Pasal atamjo in kidel hilou pi chu, in neipi delna ho kihinkho kimang hi chu. Ichaten, he pa kasei chu nan po na, che na o nanu hoiya che. Ichaten ahol le sakha hoiya. Na. Ichaten ave hi pocket hiya. Isakhau i bag ahol a, i bag sunga ipo ho ahol. Apa ven ahol le bag a kiheng thei lou ho ahol le. Hallelujah. Pathen hol thei a na um hi phatah tah in gel le chun tunia. Abul phatah tah in gel le chun, I am made qualified. Pathen in kei hi, Pathen hol dinga qualified sa eisem ahi ti hi geldoh ji ngai chu, hallelujah. Modi khun tunin Bangalore a solar hoi a mam tin in hol le mi jouse ni ja di dan a ji ji um lou. Black cat hon anung an jui diu. Where are you, gentlemen? I'm running after you, gentlemen. And then again, here I am, brother. Long. Hilai a ka um e. Modi in hol a pan a mi jousen eija di ta chu, hichu i hol pa hi India gam pupa hi chu, you know? Tunia hi Modi in ahol ho ban hichan geiya chu min qualified asa, loupi asa ahile. Modi te an nekhom ho, Parliament House a akihoupi ho ban thupi nasa ahile. Tuni van Pathen in houlimpi ding, table a nekhompi ding, dolkhompi dinga ahol ho hi, we are more than that. Chusanga chu thupi ba chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Kho khat a chu kache le, oi Pu Solal, mo mi nei poi ta, ken nasei kha, kei mo mi kahi poi. Kiletsahna thu hilou pu chu mo mi kilou. Mo mi kahi lou hi vannoi miten ahet lou thil ho nahet chu. Jesu jong vannoi a hung a, ipi jeh a hung ham, koi ham, hoiya hung kon ham ti, vannoi mite sanga thil ho nahet masat chu. Mark bung 5 khu ipi asei em, verse 7 a kho, you Son of the Most High God, address abol dan chu, Chungnungpen, Pathen Chapa ti chu. Aja dan u chu ipi ham, Pathen Chapa. Hallelujah. Same, hiche toh chun kibang chena, thil ho chena nache teng le, Solal eiti lou chu, Son of the Most High God, Chungnungpen Pathen Chapa, hallelujah. Pathen Chapa chan title chu tunia, apengthah dinga kigo ho, apengthah sa ho title kichang chu Pathen Chapa chan u. Hallelujah. Akidan dan i neo laiya, i che chena i pa hung ve toh, that mom dan. Koi na jo a, apa na jo, macha na jo. Ha? Pukhri lang di di khui jo na le, full speed an del jing chu. Hallelujah. Electric gui di di i tham ko da. Choma amat tho jing chu, hallelujah. Hiche chu chu na hinkho hi, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hia mi tamtah in Pathen mi ngailutna hi sensible lou jeh uva, kon khat ju don a thi, drug ne a thi, company a chomcha khat a hinkho man a chavai deh lang. Dinam kasei. Gollha khat a jui le le, ajui pa beh jong chu Solal tabang beh le pha kasei chu la. He pu kai rao. Ne hoi le restaurant a ei ton da ti hoi nalai chu. He chong toh kakichen a, athusei khat kangai ta, kaseidoh ding ta. Ha? Aloinu hi ta sei chu, ipi nagel a, hiche tabang toh khun nakichen ham ati chu. Hiche nu vang chu, chasei a pat a chu mi mit a kamu lou chu. Inuisat dan chu kati ne. Ipi nangaito a he chong. Mi hoimo la nei pon. Namel jong ahoi in. Hiche pastor pa hiche tehse betbut tah khun nakichen ham. Ama navet hi a cover sese amu chu. Asung langa diamond um pa hi amu lou chu. Dina. Thingson la achingpi ni choma. Ken title kape sa da, the most wise woman among the Singson. Na, Singson ho lah a chingpen a kakoi ahi. Ajeh chu aman sol a lal lhen hilou pi chu. Sol a la um Christa jen ding adei jeh a sol a lal lhen chu. Mo mi nei sa um chin mo. Ichai kakeng kachur kha jong le hallelujah kamo titi jing. Thu jong isei khel le jou teng le khun aman antibiotic ikhet khet jeng chu. Tuna jong chu antibiotic themkhat ahin kaplut masat a kahung ahi chu. Min seisa uvin ti jongle tahsan hih in sei chu amen. Kei la, kapute kakilou, thu im mong mong nei kit lou. Antibiotic ineh sa ken, antibiotic mama kalolhah thu. Hello. Kakipana pen, hibang sangtah, hibang loupi tah, hitabang thupi tah, chingtah, haotah, neilal neilou Pathen in tunia nahung ngailut hi kipana khopseh ding ahi. Isaiah 66 verse 1 chu vetna le, van katou nahi, leiset kange, kakeng ngap nahi, tia alet dan chu na. La. Isaiah 40:15 chun, even a nation is just a drop of water in a bucket. Nam khat jong hi kei a dinga tuivat khat baltin sunga vat tabang ahi ti. Hallelujah. Like a fine dust on the scale. Thil tena serpha lah a vutvai themkhat nat tabang hi nam khat jong hi ati chu. Hallelujah. Anoi lang chu sim ta koi toh nei te diu ham kei he ti chu. Hallelujah. Pathen kisei chu. Hiai kiphatsei jong hi asei he kati chu. Pathen le Touthang ho kipana khat nom ahi chu. Koi toh nei te diu ham ati lai ta ho mang kituh chu la na. Koi toh nei te diu. Hallelujah. Amen. With whom you compare? Koi toh nei te diu ham? Peter hi Pathen in angamatna amat jou ahi pi asam tel vele chun. Luke bung a 11na khu, he left everything and follow him. Twikhanglen a adam sunga aman angailut pen, agelkhoh pen, athanopna pen chu ngamat ahi chu. Nga amat uva le nga chu aboipi pon, nga imat le sum kiman tina ahi chu. Nel ha, calculation kinei chu. Gol ho jong nunga hel calculation anei, kol chunu toh kicheng le, aparte hoti kadi an pe diu ahi. La. Ti loi. Ama toh kicheng le. Kangthon jong an kan tete diu, almirah an kan tete diu, kati da side income kapatah tah calculate bol a nunga hol mai. Hiche ho loi khu. Na kichenpi teng le almirah ho ipi pa chu in le lutpi na nang kinungle ta. Na? Sana dangka, sana sum le pai deina, mihem in mihem khat akichenpi um ahi chu. Kol le vai te che ai insung a kikhai li uva, kichom lha uva, thi ja ja jeng u che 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 chu. I Bible a hoi dan. For God so loved. Pathen in banga vannoi angailut e ti hi i chennau vannoi hi asei ahipon e. Vannoi a thi tampen hi Pathen ngailutna thi ahimpon, vannoi leiset ngailutna thi tam ahi. Thi tampen. NSN, sorry, Senapati thu kasei a chu newspaper ho clarify kabol chu, Naga and the land shall not be separated. Naga ho le achenna gam leiset kikhen thei ponte tia muivai in asei ho keiman counter attack kabol chu kachanga. Kuki chapa, Jesu chapa, Senapati a kachanga kakichep kasei. Hallelujah. Naga and their land shall not be separated. How dare you say that? Nachennau gam hi Nagaland naisah u ham? Pathen le kati chu. Hallelujah. Anom nom cheng ding ahi. Pathen in achensah nom nom cheng ding. Ahile Naga le agam chu kikhen thei pon ati. Ibola nathi u ham? Thi nangah diu ahi kati chu. Kuki ho thi jongle nangho nathi thei lou hel diu ahi kati chu. Hallelujah. Leiset chunga, gam leiset toh kikhen lou dinga, Pathen asem khat cha umlou ahi. Athi ho khun, in hoitah asahdoh uva, hoitah asahdoh khu, alung. A in puma cemetery langa kipona isah ham? Ilo ham o? Leiset ngailupa chu leiset toh kichop phala. Leiset ngailu a, leiset thilha, kilosea thi ho ho kei vang thi uva kajao le kaha lha kalho ji. Bahai. Nge o. Nadu la kan le lut tauve. Neo. Bible a hi vannoi leiset hi dan thum ahi. Khat chu ipi ham tile, world of people. John bung 3 chang 16 in asei hi, world of people, vannoi a cheng ho ahi. Pathen in vannoi leiset ichenna hi ibola aboipi ham? Nang nachen jeh a aboipi ahin, nang naum lou tengle aboipi talou ding ahi. Tulai Pathen thu jong ecological seminar a kache ahi. Ama chu ecological aboipi. Oja, oja ni nang gari seminar che ke, eidi biological seminar a chetpane. Biological seminar a kache ahi. Ken vang seminar kaha bolpen hi, World Vision ho koma kasei chu, gam sem hih lai uvin, acheng ding ho sem masa ute kati chu. In sa masa hin, acheng ding ho sutup masa ute. In hoitah nasa ding, nachan Pathen helou ahile, ju donna mun, apa ho jong ju hai a kikhen keh ding, apan kot hoitah ato jouse, chempong maha kimu ding ahi kati. In sem masa hih uvin, acheng ding ho semtup masa. Kei jong Langol a kachate ni kisuh hih lai le, rhino ngen a asung lang kaget nai chu. Ijemtia ju adon uva an khat hom u jongle, amahon akithah pol diu a kabol. Hoitah kabol. Ithei le bon plastic, partition plastic ban khai khai a chensah diu chu. Hello, tah a kimuto na diu. Ahi chu chu khatvei, li hung kiho a chu. Eimi ho thanom dan chu, WhatsApp in thot uvin tin. Pastor pu nang jong, in nanei phat na li hung kiho chu, nomsa tapon nate na. Hiche chu hoiya kona counter attack kimu ham atil New Lamlen a kachen laiya, li hung kiho le, in neite lunggimna le, bahara cheng ho lunggimna kibang lou chu. Bahara cheng ho chu lhaidoh, lhaidoh, te lhaidoh na kicha. In nei ho sese chu la almirah gel, TV a gel, a gari a gel na ba. Hichu khu, hichu khu, hichu khu, hichu khu, ati chu. A chu la, Pakai ha bolo, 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 ati chu. Rapture ni teng le vannoi leiset a miching, mithem Pathen in akhan dei tai. Hallelujah. Leiset a kiphutdet sese kap ding. Leiset a jung khol lou, van khopi a dinga jung khol ho chun, sumkon ken ajah teng le, bye bye. Nomtah jang khai than a che ding. Hallelujah. Pastor Lunmang ho jong tuchan gei in anei lou, avangpha jeng. Vangpha nakisah nai ma? Ha, numei ho chu so sei nom hi. Tuni chan gei a, Pathen na ito a, chenna ding khat um lou, mi na ichen chen jiu hau pi hi e. He Boipa, ito nagel ham? Ichenna hi Jerusalem naisah ham, leiset a nalai e, tu ho. Numei ho chu. Numei ho dailu kaja, na kabil jong hi leng dam ta. Hata chan gel to supi teo. Kasei nom chu point one a, God loves you more, more. Pathen in vansang a nangailut joh, leiset sang a nangailut joh, everything in it, leiset thil ho jouse sangin ajat jat ingailu jo uve. Ijou dan u eimiten la khat isem uva. Leiset pa hoi jouse sangin asat sat nang na hoi jo. Ana sat pa na mobile a khet khet kit da lai chu. Leiset pa hoi jouse sangin asat sat nang na hoi. Lunghan um dan. Phaikol langa ka kholang uva kachen tiu la chu. Ka la sah u le kahin dan kitoh lou chu. Nungah ol hon Christmas a ga kihot u chu tera. Hung tei ding, hung tei ding, van hoi ko, ching chung a ti kit alai. Val mong mong chu. Akam langin van hui kong thing chunga hung di, akiu chongin, bol lou lou di, bol chu. I kisa nau. Kei vang idam mo sang, idam thei hi kalungdong hi chu. Tah tah kasei. Kei jong nang jong adam dinga kilom khat cha i um lou chu. Hilam pastor pu. Adam dinga kilom ki um lou. Ka khenset dan Hechong koma kasei le. Thina sa hi si e. Nanga lai ti le sei kit talou. Numei ho hi, na hinkho thusim bon in sei cha hi tau. I kinah lou pet le pana chu, i kinah teng le bon cha ani khiu doh tho tho. Na sei ma banga nang vang, nang vang, nang tu tu. Chai de. Na hinkho thusim hi na sei nom mai le, na simpa koma sei te, mi koma sei hih to o. Min ni si mama chu man cha thana na nei de. Hiai testimony jong hi mo sei sei lou de. Hovin a mu paseng sunga testimony sei ngai lou pe. Na testimony na sei ding chu, testimony na sempi pa Pakai koma sei ta. At the same time, Pathen helou koma sei ta. Ahoi pen chu. UP a ka um a chu, kol khat toh ka kihou uva le, mi amaho khu philosophy aha sim u. Pathen thu kasei a le, "There is no God," ti chu pa. "I don't believe God. Prove me your God," ati chu. "I am his proof." Kol pa. "You are God's proof. The proof of God's existence." Pathen aume ti chu nang hi asakhi nahi, kei hi asakhi nahi. Abana nache ahile, mingol nakiso le kati. Khat pa toh kakitoh kit in te, "I am God," ati. Sadhu ho jouse hung lunghang hitin, God nahi le, train hung lhai ma khat masang ho kon chom tu. Nathi nahin veu te, ati. Chavang chu evangelist kahi vanga, kachanga Christian kahi vanga chu, sadhu jousen eipanpi chu, kei Pathen kahi ti pa sa boncha kei lamkai na attack kabol. Pathen nahi ahile, train masanga chom lhan nathi nahin veu te kati. Amen. Thilsem jul louva hoi vetna. Vannoi leiset thil jouse ivetna ahile, Pathen in soh jouse, ivet nom jouse, ingolpi jouse, ikhampi jouse, excited ihi jouse. Bangalore a kahung masat pena chu, pahcha lei khat um a chu hoilai ta, Lal Bagh kitapi ta. Pahcha lei kaphah uva chu kati, Manipur lang ho chu, Pathen jong kageldoh talou chu, pahcha hoi sa, kaden, kaden, kaden. Lim kila lun de, pamai ve, hulu, hudi, hudi, hudi ve. Lim kilai, amen. Kingol jiu chu na. Iloi mo? Ha? Twikhanglen panga nache le nangol. Vethong a twikhanglen panga che khon ipi bol vam mi toh kilou talou chu. Underwear sese bikini ati uva na. Iloi ha. Vale, vale, vale chu. Kon khat kon twikhanglen ve te, twikhanglen ve a hung ho kiven ti thanom anom chu na. Iloi. Ibola twikhanglen chu min angolpi ham? Ngolpi dinga Pathen asem ahi. Hichan geiya hi kalungset nahi, ti aphotchetna dinga Pathen twikhanglen a nga ho, sa namkim asem a, min a mu thei ahoi jouse, phaisa jouse, atui jouse, al jouse, nalung toh kitoh, nalol toh kitoh, natoh toh kitoh. Chu jouse Pathen nasempi, Pathen thangvah ta, amen. Tulai mi kon khat, oi pui bola, sa jong netang, tui tui netang ati chu. Kei vang kalol toh kitoh kaboipi talou chu, kalol toh hung kitoh ding, katoh toh hung kitoh ding. Ahi chu kalol sese sul alai lou chu, katoh jong sul alai. Hilou ham? Dinam kasei hi. Malcha chu nalol in adu chu, natoh langa heng tang. Adu am? Du lou hi lai chu. Amen. Pathen chu nalol ding sese gel lou chu, nagil ding, nathin ding, natahsa um jouse abonchan angailou chu Pathen ahi chu. Pathen in khatcha ngailutna neilou chu. He loves me, my whole being. Kahina jouse ngailut jeh chu, kahina jouse aboncha ken jong kangailut ngai chu. Hilou ham? Mobile navet khu, namit navet nom chu, ahivanga namit nathoh jou lou chu. Namit beh jong chu, namit kisan jong chu computerize la pha ding chu. Recharge bol ing kati kamit nai thei te e. Electric a so ta, ai thei kiti, thei kiti ta. Vet thei chu la na. Natahsa chu computerize, machine hilou chu. Life hi chu, hinkho hi chu. Eimite kavet nai la, thil dang ikhohsah uva, ihinkho igel khoh lou pa hi kapotdat chu kei. Nangma nakingailut uvin naheng nakom ngailut ti khu Bible in eihil a. Eimite dinga khu nangma nakingailut banga ti jong khu jaolou lai chu va. Tahtah chu lamang. Khaini aneh chu koi neh em? Aneh nu neh e chu. Malcha naneh koi tohpeh em, nang tohpeh chu la. Hilanga naneh a Manipur langa mi khat atohpeh le khoh e kati chu. Pathen neh lang Manipur jouse tohpeh leuvin koi le khoh e kati chu. Hallelujah. Whatever you do, reacted you. Nati hilou. Nabol jouse chu reaction chu nanga um chu. Hallelujah. Ju nadon koi tohkhap, nang natohkhap. Phat hoilou tah naman koi tohkhap, nang natohkhap. Nathaset koi tohkhap, nang natohkhap. Kachapa lenpen pa khu, athaset dan kidang mong mong chu. Ani ava pan. Khatvei kapho le pi sem, he pa, thaset jong hi abai ahi he. Kavangphat dan chapa kidang tah khat kamu. Thasetna kalah talou ken mi kidang a kakoi a, kakipah, kakipah. Nungah ho Pathen kingaito, ava ngap cha nam vala kapeh diu ve free a. Hallelujah. Amel vang hoina chu. Ibola jou kisei ta. Like son, like father kiti ko. Asi ji ma. Ya, you are love sang sapan, "I love you more than I can say," kiti khu adih tah asei ding a. Leilam a eiho love song sem ding pon, Pathen pha sem ding love song ahi chu. "I love you more." Kei tuna kakipah chu. Katha chol jina chu kathusei. Ahivang Pathen in eingailutna hoi kagel a ahile, kachol jong le khoh kasapoi kati. Kithi thotho ding pulpit a khatvei isei a, ikisei lih jong le, ahoi cheh kati. Pathen pan khulanga nabol hoi e lal. Ti. Apha e. I love you more. Pathen in vannoi leiset angailut sanga, van angailutna sanga, alaltouna sanga, aloupina sanga, athupina jouse sanga, ama kisumil leuva nahin ngailut ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in. Jesu nungah gollhang ho, gollhang khat in nadalhah jongle lungnat dei poi. Tulai nungah ho gollhang khat in adalhah ahile ngol le um a chu. Kahinkho akichai ahitai. Ken ama tahsanna neitah Pakai mina ken taonu puma thulhuhna kasei. Hitia bailam that a eidalhah ding ka. Ngol le va. Kei jong Pathen ka thangvah na hi ka ngailut tah khat in. Bailam that a eidalhah. Ahivang hat le teng ka thi lou pi. Ipi jong ka ngailut lou na hi ham. Van u leiset a Pathen in nungah hijat sem a, khat in eidalhah man a. Khao hol le le, kikhai ni na ding hol le le, ipi ngai am kati chu. Lungneo na dip lou chu, amen. Hello, mo. Oi, Pu Chungthang di din sei, numei atam dan, numei ahung dan chu phai a rickshaw tabang ahi ati. Khat na che le khat kou kit e ati chu. Khat na kilet sa le, sa, sa, sa. Dusra aao. Adang ho kikou kit e ati chu na. Anin dan chu, chini kah a chu pasal hi atam jo thi kit chu. Ka khovah ngam khoya ngen leiset kichaina lam thu asei chu Bible ahet lou vang kham kham aman. Leiset kichai kon lam teng le gal hung hat nin tin pasal atam jo thi ding ahin, chutin nungah tamtah domai ahung thi din, chutin le kei kan hin nalai ding ahin. Chutin nungah tamtah chu heojang, heojang ati le kei, na vai gei tauve kati na. Mongphung a ka kal ding ko he, ahel jong le, ka kihol khah sah lou de. Ajeh ni masanga thidoh ta chu ama chu. Ahi chu phat chu nga le, aphat nung lhung man a ama thidoh ta. Ahivang a thusei chu, lungneo lou hel chu ka khovah ngam khoya ang. Nungah hel jouse khat chan nompi lai va khat vei chang alai na lou. Ijang hita nungah hi chan na hel a khat chan na hel doh lou, na lai na lou mati, ipi kilai na pi dan aphat lhung lhung lou lai e ati. Ati chu pasal ta, apheng pheng a thina pa lhung lhung lou lai e ati chu. Lungmong chet. Aphat na khat chu lungmong sel a thi ta chu. Kho lou chu la jinei man lou va, Pathen ahet pou va van gam a che jong chu pha jeng chu la na. Hello ha. Hichun sopite ho tunia, tuni jan phat nai Pathen in van sanga loupi jo, van sanga thupi jo na gel le hi kihet in. Leiset chunga the most VIP, very VVIP kati nom chu, very, very important person. Khatvei function khat na kache le VIP seat tamtah kigol in tin hoitah kakitun. Mi khat hung in tin lai VIP ho touna de ta, kei jong VIP kahi. John bung 3 chang 16 na sim kha lang. Ha? Hiche toh kitoh chana katou ahi kati. Koima chan ikaidoh lou, hoitah katou. Kakoma tou ho chu leilama cabinet minister ho, officer ho ngan tou, kei jong akingap chat le hung kaidoh hen ta katou mong mong chu. Kathanom a katou lou pu chu mi ho heartbeat chu kavet nom jeh a katou ahi chu. Nalou ha. Eiho mi a hi categorize ibol chu lou ha. Kolten high caste, middle caste, low caste akoi chu. Pathen a high caste umlou, low caste umlou, ibonchauva high caste iu chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Brahmin kiti ho kol ho khu, atha kithupi sao sa. Sum ipi jongle, ikhut a kona direct la lou chu, sum kile la a, sum chu kila. Ikhut a kidao, na. Ahivanga ikhut sanga nen jo sum chu, nomtah a, asakhao a ahe kit. Brahmin jouse hi psycho ngen chu. Tahtah chu psycho. Nalou ha. Amahon sum kidah lou, sum popa kidah. Adihtah sum hi anen pen chu mi jousen atham ahi chu. Numei kijoh tabang hi chu. Sum le numei kijoh ho ikoi khom a le sopi jeng ahi chu. Ha. Numei kijoh le sum chu ikoi khom a, kati, eini sopi chu la neh lou. Na. Lou ha, sum jong hi mi jousen atham, mi jouse sakhao a lut, mi jouse sakhao a kona hung potdoh. Lou ha. Thupina sa lheh vanga, vannoi leiset a diamond ho jouse, gold ho jouse sanga, twikhanglen a nga ho, leichunga sa ho, Amantam jouse sanga ajat jah a mantam nahi ti kihet in sopite. Hiche a chu Pathen kipana pen chu napengthah ni hi Pathen a hi day of revival in heaven. Vana kipana pen chu ipengthah nikho hi chu. Hallelujah. Amen. Leiset a kanu le kapa kipa ni chu November tarik 21, 1961 chu kapen nikho kanu le kapa kipa chu. Chunglanga ho kipah lou chu. Ipi a kipah lou ham chunglanga ho? Kapen ni hi kavang ase le meidil a dinga peng. Tonsot thina muna lut dinga peng kahi chu. Hia chu nivei napen tokah a nachunga Pathen lunglhai lou ahi, ajeh chu mihem jouse Pathen vana peng dinga eisem ahi. Hallelujah. Isaiah 43 verse 7 a khu, for 21 a, myself, kei a ding mong mong a kasem nahiuve, ati chu. Pathen in ama chan ding le ama nei ding mong mong a sem chu mihem bou ahi. Hallelujah. Form for myself, ati chu. Hallelujah. Amen. Tuna kagel le Pathen in kei bol a eisem ati le, evangelist dinga eisem lou, missionary ding hilou, pastor dinga eisem lou chu, ama a dinga eisem, ama a dinga eilhatdoh, ama a dinga eikoi a, tuni chan gei eiumpi hi Pathen thangvah in um hen. Hia chu tunia hi Pathen a kahe ti kihet ho dinga chu leiset chunga anom pen ta chu. Hallelujah. Pastor kahi, imacha lou. Reverend kahi, soi le, leiya hon ipi u chu van langa Reverend kilou tangte kiti jong kilou lai chu. Hilou mo, hilou mo, hilou hi. Vun tan le vai kiti u jong kilou lai. Koi tol kahi langa hu tol ngang u. Kisap mo kilou chu. Kei kakin mo chu. Ta. Baptist pastor ho di kaha kin mo. Molna la hi lisa jao da kakin mo. Hilou mo. Kaneo laiya pastor kapan nomna chu, Lord's Supper kabol jiu le avar sisi ko pastor le insung miten aneh jiu. Pakai lhacha kahe ta, avar sisi mon aneh chu khu kalaina chu. Chuche chu pastor katha nom a chu, i chu avar sisi khu kaneh de ti chu. Ahile Bible kasim sim a le Pakai Jesun mi 4000, 5000 avah a khu vele chun, paipeh 12 val a chu. Jesu le seijui ho chu igop le 13 chu. Adih tah paipeh 13 aval ngai chu. Jesu, adih tah Jesu paipeh di khu aman mi avah jeh khu alen dom ngai chu. Hilou ham? Eiho leadership chu le, leader pa paipeh len ding, anoiya ho chu neocha cha ahi di chu. Na, eimite formula ahi chu. Pakai Jesu ahi chu le, ama mi sang sang avah a, aval chu seijui 12 apeh a, ama dinga khatcha valsah lou ahi chu Pathen thang. Hiche chu ipi vetsahna ham tile, Pathen in ama sangin nang nangailu jo ahi tina ahi chu, hallelujah. He love you more than himself. Ama sanga, ama akingailuna sang sanga, nang nangailu jo ahi chu Pathen thangvah. Hiche Pakai chu tunia hungin kihouto hite. Hallelujah. Nachonsetna itobang hijongle khohpoi, hungin kihouto hite ti chu. Hallelujah. Ipi ham tile, nachonsetna sanga len jo a, nangailut jo ahi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun Paul in Pathen ngailutna jal a ministry abol chu. Vangset umtah a, eimi gam a, eiho gam a, ministry bol atamjo hi, kadem ahipon, ahitah kasei hi. Sum jeh a ministry bol tam a chu. Ngailutna a, lhagao mangthai gelkhohna a, ministry kiti hi, ministry to the people ahi chu. God for the people, people for the people. Hiche chu Pathen formula, hallelujah. Democracy kiti hi ipi ham, government for the people, by the people ahi chu. Mi a dinga Pathen in government asem chu. Hiche America ten hichan chepi uva vannoi hi apoh hi chu Pathen in aphungvuh chu. Mihem, mipi vaihomna, mipi a dinga vaihomna, mipi kivaihomna, kiti democratic slogan hi vannoi a ahat pen ahi chu Pathen thangvah. Hallelujah. Hijeh chun tunia hi Pathen in, kei a ding mong mong a kasem nahiuve, ati chu Pathen thangvah. Hallelujah. La lah a ka ngainom pen tia chu, i vangpha ve, Pathen cha ihiu hi, Christa nei min vo nau. I vangphatna pen hi, Pathen cha dinga Pathen eisem hi, ava loupi e kati chu. Amen. Hilou ham mo? A? Ya, tunia church hung kai hon, ibola hoina nahung kai ham? Pathen a dingin kai in, Pathen a dingin kipen, Pathen a dingin hing in, hilou ma he. Ajeh chu ama nang na ngailut mong mong ahi. For God so loved the world. Love you more than, more than. Matthew bung 6 ma kho a context vel a chun more. A context vel a chun. A central idea kho more. Life is more. Na neh, na don, na sil, na chen. Na in na lou sanga, na hinkho thupi jo ahi ti chu. Your life is more. Amen. Eimi ho hi atamjo neh le don a kithi chu na. Vohcha ho toh kikhehna umlou chu. Vohcha ho khu vele chun a project number vang khu eat, sleep, eat, sleep chu. Neh ding, imut ding, neh ding, athumna chu thi chu Good Friday, Sunday ahung lut nai le thi chu. Avah ho jong tha ding avah. Avah nu le vohcha kihou mat lou. Vohcha khun kei hi Christmas le Good Friday a dinga ei kivah ahi tile, en nel ol, en ngol a thi di chu. Lungsetna nei tah a kivah ahilou pi chu. Tha dinga kivah ahi. Satan in vannoi a lungsetna, na vet nom jouse, na tahsan na ngaichat jouse, Satan a supply nahi, na lungsetna hi boi, nga mat na mat ding na guh nahi. Ka neo laiya, nga voh mana ka che le tangter ka kipoh chu. Nga koi khu tangter kihe nga, nga kihe mai chu. Tangter khu nga na mu, tangter asung langa nga koi khu ngan mu lou ahi chu. Hijeh chun iga le lu langa ho kipa dan, ai pu nan bol hoi le ta. Ken jong abana ka bol hoi kit de kati. Ka le lu la ta ho ka thin de de nga bol wa ta val chu. Akipa dan ka sa lou la chu ka ga lhai sa chu ken. Chi hung to in langa chi ta ti phai ko langa ta. Pher ka ti ka gel ta bang he. Hallelujah. Ne na. Ha? Ne he lou. Iya chu la khat ka sia. Lei hoina, a hoina sot ponte. Van hoina, ka lungin a lang na. Chule, lei hoina, eina jo manthaina. Eimi gol ho dinga ka sei mong mong chi hi. Lei hoina, eina jo manthaina. Hoitah le deium in a lang na, ahinla thina gu adim e. Eina lhem, eina lhem phat sao ta. Adih dan chu na. Eina lhem, eina lhem, thina gu dimset na hi. Apolang i vet la hoi e, duchat chat um e, anop to e, atah tah a hung lhun teng le, thina gu dim e sopite ho. Amen. Amen jong ti tavo, ken jong ka sei kei da kei ka ki amen. Nangho angai a na pan, oi jong na ki oi vam ka ti chu. Val thang hui hi vin. Tua i dihna sao le amen ti beh vang nang sei diu hi o, bol tau te o. Ha? I bol diu tam. Chu chu ta tu mi toh na kilo tau. Ka gollhang laiya Bible chang khat nasatah a ka hinkho ana sukhang kiti tan tin, kei dinga mithana khat chu Matthew bung 16 chang 26 hi chu. Ka thuseina jouse ka jaosah teitei chu hoi kasah vang. Pakai Jesun mol chunga thu ahil a, min vannoi leiset pumpi nei le ahinna chan le ipi phatchomna nei ham ti khu. Chapa hiche vang khun ngoi ding ahi koi ahi. Hallelujah. Ka sum ol thanopna jouse bei ta, leiset loupina jouse bei ta. Hallelujah. Mihem khat chun hao hen lang, nei hen lang, ijat nei jongle, nei dinga phapen, tonsot hinna neilouva, pengthahna neilouva le chun, mohseh ahitai, panna bei ahi, ti khu, ka hinkhoa ka kitilkhou. Pathen thangvah in. Chuchu ipi vetsahna ham tile, lhagao khat hi vannoi leiset pumpi sanga manlu joi. You are more precious than everything in the world. Vannoi leiset a thil jouse sanga ajat ja nang mantam jo nahi. Sodom Gomorrah mei a hal a chu Pathen nasah lou. Ahi chu Pathen doute, Pathen heloute, Pathen thu ngailoute chu. Tunia YouTube a hong en lang vel a chun Sodom Gomorrah khu tuni chan geiya sulphur a gam a khum nalai chu thingna khat jong keh lou. Hampa lou hing neo khat jong keh lou chu. Pathen lunghanna kiti leiset a thoh lal dan. Zoar phaicham ati uva hichan gei Eden hon tabang lima kisei chu tuni chan gei thingna louna khat cha keh lou chu. Ahi chu Pathen lunghanna hi Pathen vannoi mite vetsah chu. Amen. Leiset a ngol ho. Leiset loupina ngolpi ho. Leiset nomsahna ngolpi ho. Leiset loupina kham ho chu Pathen in Sodom Gomorrah abolna khu ve leu chun a result ahi sopite ho. Your life is more. Na lhagao khat chu vannoi leiset pumpi sanga mantam jo ahi. Mantam jo ahi. Hijeh chun mi tamtah in mantam akhet lou jeh chun mun a thi, mun khat suicide a kithat. Vannoi leiset a lunggel banga thil umlou jeh a frustrated hi ama le ama kisumang ipi ti nange. Ama le ama kisumang atam atam e. Hello? Akhoh cheh cheh hung doi. Mi mantam kahi ti jousen ikhut dong ute. Mi mantam kahi ti jousen ikhut dong. Tua eihon Manipur a isei phet pen gam le nam thipi ho, eiti. Hello. Assembly mei kihal a Meitei, ipi da Manipur a kiphina mi ijat da 17 tam thi ho chu Manipur government in tuni chan gei jana pe u chu. Ipi a thipi ham tile Manipur gam a thipi. Tua jong leiset a gam chuna thi atam atam. Ukraine le Russia te kibolna ve tau. Gam deina le gam chuna le gam itna jal a Ukraine te ijat thi tam. Vannoi leiset a government jouse kigotna hi mihem suhmang ahi chu. Annihilate population. Mihem atam val tai suhmang angai e ti vannoi mi kigotna hi. Government atam jo kigotna hi gam huhna boundary khat extend bolna dinga mihem alag alag tha ding kiti mihem kigotna hi. Keiho Indian Evangelical Mission kigotna vang hi thina le mangthai nang lhun masangin gospel seipiu tin huhdoh ute. Chuchu slogan ahi. Tuni jan a kikhop jouse ni diu. Pathen in ibanga vannoi leiset angailu. Ichennau vannoi ahipon. Ichennau vannoi jong chu gelkhoh dei nai. Muchi chi voi ipi uve, neh le chah louhing ipi uve. Leiset jong chu noise dei poi, ahi nai. Ahivangin Pathen in leiset a thil akoi jouse hi nang nangailut jeh a akoi ahi. Kanung hin jui vo, kamu jouse, kaneh thei jouse, katham khat thei jouse, kasung kalai a chang thei jouse, aboncha Pathen asem ahi. Kei jeh a asem ahi. Nisa ibola asem a nang jeh a asem. Lha ibola asem a nang jeh chu. Amen. Oxygen ibola leiset a koi ham nang jeh chu. Environment iti uva climatic condition hoitah. Bangalore didi hi Air condition city kiti chu la na. Hibang gam nom tah eimite eikoi u hi, ipi jeh ham? Nang jeh e. Nang jeh a vannoi kisem ahi jeh chun, vannoi sangin nang kigel thupi in ti hi tuni jan phat na kaseipeh nahi uve. Hallelujah. Olmo to pung 10 la kangah di. Ahivang kei pung in eipui lou, pasal lhagao in eipui chu kei. Ahile. Numei ho thu ga kisei kit le, numei ho sei le, numei ho na phamo ve kati nahi pon. Numei ho hi na thupi behseh jeh uva hi, numei kasei lou le kadam thei lou chu. Kei a dinga hi no hi vitamin neo chu. Numei a important dan chu kaga sei gon. Numei thupi dan. Numei hon in asep diu le, numei hon in chen jong angailut, in jong akhohsah u, thin jong akhohsah u, in jong nal deh ding, thengsat ding. Hithei le vang, thengsat na koi a, in nei sisi pu langa gi ding hi nalai chu. Numei hon atheng adei dan chu. Kei vanu jong hi thin ding hi chu, thengsat sat na chen ding. Sandal jong kitup chet chet na koi ding, brush jong angatna lang kibah sah ding, chapel jong hoitah kitup chet na koi ding, themcha khat avah lai le adih poi, ta koi koi tuh ding. Hello ha. Lami jot jongle, ginga jot lou ding, mengsa banga ket uva khat. Ging lou hela che ding nalai chu. Keiho pa cha chu la, korau, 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 korau. Pa min lun deh deh vang, ahung vang chu, chu cha ho, jam jeng ahi chu. Ha. Thina ding chu ja chu ken loinu kom ahipoi, chong hi ti bol tai te. In sutheng sah u tin, eiho sese jong polanga kitol doh u tin. In theng nalai nam tin window a vet tho tho jiu tin. Na ha. Ne tia. Numei tamtah hin, a in akhohsah, a incheng ho khohsah lou. A in angailutna, acheng, a in neipu jong thupi lou. A in anehna hoitah jut, hiche sanga kasei nom pen chu, na in neipu joh chu, aulsah thei pen lang, jen in lang, an hun a le kengkoh sut pen lang, he boipa na sangkhol sut lang, nan thi ngen den thi le chun na. Pasal ho hi kakipah uva le, natoh ding kihol. Jan la kabol ban chu hoiya, hoiya ham ta mo ta kihol ding chu. Pasal ho. Pute Haokip ho khat chu lou a kon, anu vin bu chu na hai. Ahai mil neh ding jouse ahai mil khu lou langa lhun a khu suna gilkel ta dang a cha tuin na pusa ta lou lunghang be tunia ka kile ting le chinui. Tang tia ka te ding ka te lou ku bol pasal kai lou de ta ha gila hung kinung le. Cha he man jong alunghan na chu chamkim theina ding a thingtum agi agi khat an kipo chu. An po la loinu hi miching hi chu. Kikhol khol le Touthang chanu ahi jong kon ja hen. Taho, loinu in asuhtheng sahna, malcha me adulam tah ahon peh, me jong adulam tah ahon peh a, bu jong kang thim ana hon, ama jong ana kisuhtheng sahna, veranda khu nal tah ana nga, apau chun thingtum an po chu. Ahile pa ho mu mu phat na kate, kate he boipa. Ibola bu chun jong na kipohsah lou, tui jong kapoh hei kit nalai. Na lal ding dan dan chu kasun gel in nomo kasa val ding ta. Thingtum khat jong nan poh kit nalai. Tule khat jong um nalai ti, ti. Thingtum ale la khu, lou lang alhai kit dan ta, tunu, angai he, angai he, jing jong le po mo e, po te le khovah le phai inte ti, ti. Na ja kha vam thingtum a khovah le phat mo. Ha? Kisa kha lou chu. Amen. Tunia kasei nom pen chu ngailut kiti hin, van sanga, leiset sanga, Pathen aboipi hi, your life, my life, na hinkho le kei hinkho hi akhohsah joh ahi. Hichun tunin Pathen akhohsah pen hi, you, nang nahi, I, kei kahi, ti hi sumil lou ding ahi. Hallelujah. Amen. Kei dinga anom pen Bangalore a neimu nom hi kei a dinga everything ta. Hallelujah. Amen. Hilou mo? Lamkai ho jousen, "Oi pu, nang nahung ding e, ka thao dong soh kei," tile kei chu Haokip chilhah kakihi ahi. Kihot jeng ata chu. Hallelujah, amen. Na thei uva. Kei vang chu na, ka mi hina hi, numei koi ham khat eidem kal se chu, ka toh di jouse kho boncha kei postpone a ka koi di. Numei khat in polang a chia, polang a thil hoi jouse chu hin dom lut no, hin la lut no, na mo va le le sang in til ka vet tho a, hoi tah khat cha ka la lou. Pamelu nu dam lai a, gu hung ju gon tin polang a la lut lou tamtah ma chu. Ule, na mo va le le sang in polang a thil jouse chu ban la lut no. A kho he, kho va ta hen. Ipi ham til, ai ipi ham chu lungset tah in ulel hin tile na, ka kigotna khun nasa hi chu. Phala sela, chowkidar ta ima gang sela nan la di tikit na lai chu. Nu panin vohcha amat hi chu. Apao koma chu. Akeng cha phaten tu tang ho til amei atu chu. Ahi chu numei sei bol di chu pasal a dinga ka ha ha ahi chu. Na, amei atu chu. Ipi na ngaito a chu amei na tu a mo til amalang keng atu e. Sei lou lang lang bol. Pasal ho na ngai nom chu he, ase o, amei a na man a jong achat thei he, tile pum chu an koi mai thei chu. Numei hon pasal na nei vang vai, pasal hi koi ham ti na het lou pa hi ka lung na sim chu. Kei Bangalore a um sot dong le numei ho hi phatah tah a sim di ka got chu. Bible a hi na pasal phalou thu kisei lou chu lam pastor pu. Numei phalou thu kiha sei chu na. Numei vang hi theiga ne masa jep ti vang a chi ji um mai chu. Numei ching a chenna chu chate kisuh jeng. Numei pha chen chu chate systematic a che jeng. Pasal jan kitup lai cha jong le numei kitup lou chen kiti chu pa ham lou. Ju le van Independence Day man jeng. Oya mo ye sopite. Hichun sopite ho, tuna mi tamtah in le lou gel khoh in, sana dangka gel khoh in, sum le pai gel khoh in. Ka seinom pet tah chu Pathen in van sanga nang na gel khoh, leiset thil jouse sanga, aja ja nang na gel khoh jo chu. Na life a kitup lou ahile, na sempa Pathen in ijat peh jong chun kipah lou chu. La. Ka pute khat na mete min sei dang kati, kum lhung kei houin kai lou chu, ahivang Christmas hi se, Christmas hi le vohcha to. Apa chat chat nung le, cha chu bol bol ta chu. Kum lhung kei a houin akai lou chu, vohcha khat tu tu ji ji. Ya chu ken ka sei chu. Ama koma, "He pu, min na pachat chu kipa vang a um nai. Jesu hi vohcha hol a ngai poi, nang hol a ngai." Amen. Mihem khat chu thil hi pe ding le adei pe di chu. Adei pa thalheng a thil khat pe kiti, thil pe di ta lou pi chu. Ne thei a. Tia ka na, ka chi kon lang le, thil khat ka ngaichat ka sei le, ka sei chat chu na bol lou vai le, ka lungdam lou di. Tah tah ka sei chu. Na. Tua hi non ijat na sei vang va he, pi ve na du du kisei in, oi pu, ava nam jong le hin sei in ti ka sei lou pi chu. Ahi chu kei neh le chah hol a kang lou jeh chu ka sei lou. Ava kan sei ngal ngal a na ve tau, kei midang toh ka kibah lou na tama tau. Lo ha. Acha ka kokal se vohcha ipi la lo lo ho kai. Vohcha kati he, acha kati he, kati. Pathen jong chu chu, amen. Na nei na gou ijat. Joi lang in pa ta le ni jat phi jong le chun Pathen na dei chu nang nei chu nang kipe ta. Nang kipe ta. You is na need more si chu ei kipe pa Pathen na dei pen chu. Nunga ho tunin kipe ta. Houin kai sese hi Pathen a kipe nai lou pi chu. Apha jep e ti thu chu. Office a nakai jongle, hoiya nam jongle, nalungthim chun, Pathen, nalunggel, nalungthim chun, niseh a, Pathen a napeh ahile, Pathen lunglhai napen ti chu hichu. Konkhat in nam jongle, la sa, natoh chu la. Kong asop le nupi konkhat chun gato uvin tin. Lei hoina jouse kagel le, panna bei ahi, Calvary ngailutna akidang e Pakai. Kong ajot jong chu val chom chom ahi chu. Ahi Jesu gelna a kong ajot dia chu. Alungthim chu Pakai a pe a chu, anatoh jong chu lunghanna mu lou chu. Numei chamai ho hin natoh le atong lou ho mu uvin ti lunghan jong chu. Bel in tho lou, kong in tho lou chu. Nin ko va bol di lou, ima jouse na su nu kei banga ni kui, ni kui, ni kui, ni kui. Kong jouse thop chat chu na la. Hello ha. Ina. Jesu Pathen in tuna nang nadei pen ahi. Hallelujah. Thil jouse sa nang nadei jo ahi. Thil jouse sa nang nangailut jo ahi. Amen. Hijeh chun for God so loved the world. Achaina. Anina kasei nom chu. Pathen in angailut jeh a ipi apeh em? Achapa chang khat. Hallelujah. Jesu sanga Pathen in anapeh a, alen jo ding um talou ahi chu. Kakipah dan hi Pathen in. Amangthah ding napeh lou chu. Tute ka hana kapo lal nou hai ta hi Pathen in vannoi leiset thil kathum le ipeh lou pi chu. Ahi chu mang thotho di chu. Ipeh jong le mang thotho di chu. Kanung hin jui vo. Pakai. Amang thotho ding ahi jeh in. Nin pe jong chun kho kase. Ahi ta na kikan dom dom lou le thei lou le su mo. Hallelujah. Amen. Ahin pe lou la ho jong amang thotho ding. Tua na pe sa ho jong amang thotho ding chu. Hallelujah. Aman lou na pun ahi tang amang thei khat na kichoh a amang ahi chu. Hela. Tun te ka na tonsot hinna kanei chu mang thei talou chu. Koima chan a lona ji helou chu. America te atom bomb nasapen tah solar kap tal de jong le ka la ka bela ei ma cha kho he. Ka la de hallelujah. Atom bomb, chemical weapon. Hello hamo. Dina. Tu sunga COVID-19 hi asei uva ipi ati ta. Ha? Ipi ti ta, biological warfare ti, ipi ham kati u chu la. Ha? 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 Ipi ham kati u chu min vo chu Donald Trump nu han han jing sei khat. Ha? Ne lou le hai doh vo ipi he na pha chu. Bangalore a cheng a ka het lou jong na het dih lou hi ka tha ase. Nei ti lou le nei ti diu na. Okay. Hatah tan gel ta tuni. Mi tamtah in Pathen koma thil khat ithum in, ingaichan, ikapi in, Pathen ipeh lou teng le laina nei. Ahivanga anpe lou, anpe ding pa dinga kagel lai le, nanpe jong le mang thotho ding chu. Guarantee um ahi chu. Validity um ahi chu. Mobile ho jong validity um a, SIM card jong validity um a chu, life jeng jong validity um chu. Akum tamtah jong kum 80, kum 70 bep ati chu la na. Hilou ham? Tute kai khan a kum 90 lang kihing jongle ipi phatchom tam, icha dinga theidah um bep kei chu. Hilou ham? Ichate chun lhakhat tabang lunglut ni ni jen le ve to, lhathum tabang tehsen koi en che che ding la khun. Alungthim va kapa hi, tava alungthim va kithi doh la pha e, kithi doh la pha e, ti diu ta chu. Pathen koma kataona chu. Ihin sunga mi sunoh pha bep dinga kihi sanga vang chu kithi doh pha pe dei chu. Ahi chu thi chu hamphatna chu la van khopi chu nai chu. Amen. Hia hing sot behseh to. Na phatchom lou le, na kimathi doh chu na vahpi ni chu, theng kah sei ding a. Tah tai chu. Ei loi chu le mihon ei taopi chu, oi Pu Solal dam son hen, hing son hen. Ajeh chu mihon aphatchom e, oi Pu hing son hen ti chu min wish ei bol nei chu. Ahivang Bin Laden kiti ho loi, Saddam Hussein ho loi chu min athi kal a ngal lou. Bin Laden athi nia chu America gam a khu min mun chu amun amun a party abol a neh chu. Saddam Hussein thi nia chu America khu amun amun a min nehkhomna nei chu. Athi chu koima chan a lainatpi lou chu. Tah akham kham a ei loi hi ga kithisah ji le. Nal tho chu. I thi ni ding pou le khun cassette a thusei ho pou kan lha diu chu kana. The Glory of the Church. Jong a mele ho pou kan lha diu hin na. Ana nal nal di chu. I that nom hon le ei kithi ta lou ni ji he ta lou na. Ana la nal, ahivang website na once recorded is recorded. Generation after generation ahi tu i chaten jong mobile khang computerize ahi chan geiya chu min an ngai ngai di ta chu. Hallelujah. Billy Graham ho thi ta ahivang a tuni chan geiya record kibol ho hi Billy Graham hing jing a chu la, hallelujah. Hia hi hinkho hi Pathen a huhhing hi chomcha khat na dia huhhing na hipoi. Na pengthah le na thi jong nunga jong na pha tamtah atohdoh nalai di chu. Hallelujah. Tah tah Pathen a dinga hing ho hi athi jou teng jong le hing nalai chu. Paul hing nalai hila, Peter hing nalai hila. Amen. Pastor Solal jong one day he will die. But God's word, Pathen in eiseisah thu ho chu tonsot a hing ding ta chu, hallelujah. Chai ka thanom chu. Me tam ka nei jong so ko ka gel ahi, kival hal ha jing chu. Nuhon tui hi jong la hat ta ne ven ti ho jong khui thei tho chu kei a ding. Ipi nam ti le, ani un se na kichi lou ti chu. Hia chu tunia i seinom pen ta chu. Na hinkho hi Pathen in mangthah louva ti chu. Na, amen. Achapa chang khat ibola ipe ham ngai vo. Reserve Pathen in chomcha khat na dinga vannoi leiset a hung thi ahipoi, tonsot a na hinna dinga ama thi ahi. Hallelujah. Ama thina chun nang le kei lama hinna eipeh ding jeh a chu Pathen in tongval asah a chu. Mi khat athi a, vannoi population hijat in hinna nei ding chu Pathen business chu tongval ahi chu. Hallelujah. Pathen in atong lou bol lou chu. Hiche chu me keiho phung ho le Jesu akibah nau me kati chu chu. Hallelujah. Ipi nam ti le atong kiti mi jousen kidei chu na. Moreh langa nupi kivei ho kadoh chu, na tong nam ti le katong poi, lungdon man a kibol e ti chu, jou hih in kati chu. Leiset chunga tong lou hela kalbal bol thei kiti chu mi jong hiponte kati chu. Tina, ibola Bangalore, hiche gam a hi genthei tah hotel a natong loi, company a natong loi, ipi ham, lhakit teng le lo nasan ding, nalunga um a, hiche lo delna a chu, sun le jan a na natoh chu le na, amavang, hiche nalo pa chu tonsot na hilou chu. Ahile Solal kahung a, Pathen thu kasei a, najao hi, kei a ahi ti natahsan uva, tahsan a Jesu chu nakilah lut thei uva ahile tonsot na ding chu. Pathen thangvah in um hen. Mangthah louva, tonsot hinkho lou nei theina dingin, achapa chang khat chu ape tan ahi. Ibola tonsot hinkho lou chu kinei thei ham ti, achapa chang khat eipeh jeh chu. La ha. Eha lai chu pengthah jong i kadoh lou le ki-oi lou chu. Tola chomkhat kilih ding na. Kada, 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 ya pa, ya pa, ya pa. Ta peng le vang chu ju ti hung kiding doh ding. Ka kihechen doh ai pu. Ai pu. Ka kihechen ta. I mitlhi ho jong ko pul lah lah jing ding na. Ila mo. Chu lai ku ju banga khu mitlhi jong ju jing ding. Chu til ave ho ding ang lum na sim mo. Chinu pengthah bang, chapa pengthah bang, special e, special e. Special pengthah lou pi chu. Amen. Tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa chang khat ape tai. Pathen hin atong ding, apha ding nang dinga ahet chu la. Leiset a nanei jouse hi tonsot na ding aumpoi. Vana kona hung kipe pa vang hi Pathen in chomcha khat na dia apepoi. Tonsot na dia ape hi Pathen thangvah in um tahen. Kipa lou ham? Tonsot na nahin nom uvem tuni? Ha? Ha? Pha chu. Aphai, aphai. Nabol hoi ve. Tonsot a nei nom na. Ginchat lou hela, kalung adong. Tonsot a nei nom, kakipah e. Tuna kakipana pen hi, thi jongleng, tonsot a kahin ding. Na jongleng, tonsot a kahin ding. Hijeh chun jana Hechong toh kahung len pat na hi, ijam tah vanleng apoh kei, keini nupa hi. Eo jala, Vankhopi kajot ding ti kihe jeh a khu na. Hello ha, dip lha chum na chu. Robot lom kihilou ahi jeh chu dip lha na chu. Idip lha le, Pakai, jana kijen chu. Idip lha jongle Pakai hung potdoh chu la. Phui sese hung doh lou chu, Pakai. Amen. Ijam tah kathi jongle, Vankhopi kajot ding. Anop dan chu. Ipi ham kadah dan ding chu. Ponin kadah lha ding chu. Eihon i-it u hi, ponin a chengpa kit lou, aponin joh kit chu. Numei hon powder, lipstick, kajal nabol u hi, aponpa chu aponin. Ami lou. Sumlut tah a najep ho hi na. Atom hi chu, a cover. Kaloinu toh kakimuto masat pen a chu. Hechong in eivet chu lo jing chu. Ken ama koma kasei, solar le, aiti a cover kisuh lou e. Asung langa hoi a hoi le, so. Amen. Dina. Me ne tiang le bel kive lou chu. Asunga pa kive. Numei ho phaten gel uve. Bel hoi tah tah a, me tui lou bal me mai me hung kithuh chu kei vang, akong puma hoi lam khat a. Peh thang ding kathan. Akong se le tu jong le uisa hung kilui a, kersa kilui a le. Taona jong eu ja lai. Akong kine lou chu. Amen. Itahsau hinna dinga Jesu thi ahipoi. Kalhagao hinna dinga thi ahi. Chomcha khat a ding ahipoi, tonsot a dinga thi ahi. Hallelujah. Amen. Achaina mangthah louva, ati chu. Leiset chunga thil hoi amangthah ding ahi. Kanung hin jui vo. Kanei, kagou, kabol theina, kahoina, kadam theina, aboncha amangthah ding ahi. Ipi ngol a ngol kahi. Amangthah ding ana, kakisah lal. Vo mingol. Itile, nakhahdoh ding ham? Pastor Solal hung laitah hin, khangdoh inlang, chihna nei in. Nai ti kibol lou le kido hi ve ta no hi. Ja so ta kan bol chi. Amen. Mangthah. Achaina keiya achaina. Baro lha lou lai pi. Achaina keiya achaina kasei di chu ipi ham tile. Leiset a thil um jouse hi kalailet lou le khan hi chomcha khat hi. Thanom lama, chomcha khat. Covid na haithei lou natna jong hahsatna chu chomcha khat. Ilim imel uva hoina jong hoilhehna chu chomcha khat. Tua naji teu jong hi nakihel lai uva chu hoi mong mong hi chu. Kei jong Hechong kamu masan pen a chu hoi kasah mong mong. Ahivang kahung kichen nung le kum ni kum thum jou a maiya hi meh ma mep dim sep dim ta. Japan mep, Asia mep, India mep. Bom meh ma mep ha jing. Lo ha. Di nai mo? Ha? Leilal pon loupi chu keminte molhoi pa cha jong chu. Eimite kilhepna dinga hiche la khu kisem ahi chu. Molhoi pa bang Lal Jesu keiya, keija, kei din a pa tonsot gam nom a. Hallelujah. Ala leiset la man ba la, la sempa hi mi vaicha thim inte kati chu na. Leilal pon loupi chu keminte chu khu isah diu vale MLA ho quarter a kasah di chu. Amen. Aba ho ko leilal pon loupi chu keminte molhoi pa cha jong chu Himinte ta, hoitah thim chu chan a hin dalhah ding. Kelkat khoi le, kelkot in galkai teng le, Molhaipa bang Lal Jesu keiya. Amaho kelkot in dalhah teng chu khosa kit. Keiya, kei dina pa tonsot gam nom a. A verse kisuh lou si, si win sa ding te mo lang ngat ji ji. Amen. Sodom Gomorrah Pathen achai ta. Noah khang laiya, gam thupi jouse Pathen tui kha, tui sang le na sumang, mei le kah na sumang, ipi ham Pathen asei chu, hiche ho na ven ho, na hinpi na thipi ho hi, chomcha khat na ding ahi bou ve. Pathen in mihem asem vang hi aphudoh vang hi tonsot na ding aphu e. Na pengthah lou le tonsot na meidil a na hin ding. Na pengthah ngeingei ahile tonsot na Pathen angsunga na hin ding ahi. Hiche masanga um ahi. Amen. Pathen iboncha ding Pathen thu phatthei boh uhen. Tana neu te. Pakai tuni jan phat, nangman eilungset uvin phat kijen tah te ho kahin mang uvin nomtah in kahin chai thei tauvin nakom kipa thu kasei uvin ahi. Thanom tah lunglut tah nathu ngai ho naphatchompi ding jeh in kipa thu kasei in ahi. Kahinkho sanga na-it jo aumpon. Kahinkho sanga nathupi sah aumpon. Kahinkho sang uva loupi jouva nu leiset a nasem aumpon ahi. Nathilsem lah a, aloupi pen, athupi pen, amantam pen, nakhohsah pen, nalainatpi pen kahi jeh uvin, tuni jan in nakoma sangtah in kipa thu kahin sei in ahi Pa. O loupi pen Emmanuel, nangin tu chunga hi athahbeh a lhagao mit vahdohna le hahdohna kanei uva, ahatlou ten hatdohna, hinna nei ten anei letsetna dingin, anei beh cheh chehna dingin Pakai nathu hi suhing dingin nakoma panpina ngai kataovin ahi. Sopi u le naote ho, tuni jan phat in Pathen in kei ei-it e, Pathen in kei eingailu, kei sanga ngailut pa nu leiset a Pathen asem lou ahi. Tuni jan in kichen tah in kamantam dan, kathupi dan, kaloupi dan, Pathen a ding mong mong a Pathen isem ahin, kahinna hi Pathen aneipa, aneipan aneilou a le aboi ding mong mong kahi ti tujan in kajan, katahsan in kahechen mong mong e ti jousen Pakai min in nakhut hin dom teng vo, Pathen loupina dingin. Sangtah in Pathen koma nakhut hin dom in, Pathen a ding mong mong kahi. Kei chuna cross a thi in, kei sanga Pakai in ei-it hi vannoi a um talou ahi, kei bou kahi, iti uva hi, ikhut dom u te. Taona kahin neipeh ding ahi. Hallelujah. Pakai tuni jan, na angsunga khut hin dom jouse hin, amantam dan, athupi dan, aloupi nau, na angsunga diamond sanga diamond, sana sanga sana, song mantam sanga song mantam, vannoi leiset a gam loupi sanga loupi jo, thil thupi jouse sanga thupi jo ahinau kihetdohna angsunga khut ahin jah u hi, ka Pathen nangman nahetpeh jeh in kipa thu kahin sei in ahi. Jing nikho teng jongle Pakai aban ban a kahung kipuina diu ahin, na Lhagao Theng thahat thilbol theina, kagelkhel nauva kona kahung potdoh thei uva, kaumnau dihlouva kona kahung potdoh thei uva, Christa a nangma a kibulphu a, nanga kisadoh a, nanga hinga, nanga dama, nangma choiya nahinkho mang thei ngei dingin, tuni neilalut uva, neiluilut teitei na diuva, nalhacha katao ahi. Loupina jouse nangma hung changto, ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen.